Burung perkutut, burung malam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Selamat pagi Portibi. Horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina, njuah-njuah. Horas tondi madingin, pir tondi matogu. Boha do kabarmuna, sehat do kan? Jadi kembali lagi di channel kesayangan kalian semua, channel yang tidak ada duanya, karena memang ini satu-satunya yang pakai nama Parbellak Channel, ndak ada yang lain. Apalagi kalau bukan Parbellak Channel. Dengan siapa lagi? Tak lain dan tak bukan dengan saya sendiri, Ompung Parbellak. Ompung yang sudah terkenal, mulai dari Raja Ampat sampai ke Lintong ni Huta, mulai dari California sampai ke Sibuntuon Siborongborong. Jadi ompung naeng bercerita, unang lupa da, tonton hamu sampai habis, unang di-skip, jala subscribe hamu jo molo ndang hona subscribe, share ke mana pun kamu mau. Dan juga jangan lupa aktifkan tanda loncengnya sampai berbunyi ting. Jala unang lupa da, unang lewaton hamu iklanna, asa adong hepeng ni ompung laho manuhor tiket tu California. Mauliate godang, matur nuhun. Jadi adong ma sada ceritangku dang i. Jadi taringot tu COVID-19 on, anjuran pemerintah tu angka masyarakat, ingkon boi do rajin berolahraga, asa unang olo virus i masuk tu pamatangta. Kan i do. Jadi adong ma sada ceritangku. On taringot tu adong sada atlet binaraga. Pokokna sude sian ginjang tu toru berotot. Tanganna marotot, onna marotot, andorana marotot, tanggurungna, haehaena, patna, sude ma marotot. Kan i do. Alai adong do satu kekurangan ni bayo on. Ndang boi mangkatai alias bisu. Holan i do memang. Jadi sada tingki laho ma imana tu minimarket. Kebetulan mulak imana sian latihan. Biasana molo latihan kan di fitness do, fitness center. Jadi mulak sian i langsung imana singgah tu minimarket laho manuhor kebutuhan sehari-hari. Alai apala tingki i lupa hian imana, ndang diboan imana surat-surat. Biasana kan isurat imana, misalna naeng manuhor daging imana, itulis, isurat daging, ipatudu ma tu partiga-tiga i, oh, daging. Naeng manuhor pisang imana, ipatudu imana ma tu partiga-tiga i, oh, pisang, kan i do. Nah, jadi ala nga biasa memang nga langgananna minimarket on. Jadi ndang pola kuatir imana, atau memang adong do annon carana na roha ni bayo on kan. Jadi ro ma partiga-tiga on. "Selamat sore, Bang. Mau beli apa?" ninna. Ninna. "Oh, nggak bawa surat apa, Bang? Tulis-tulisnya." Ninna. "Jadi mau beli apa, Bang?" Jadi naeng, ninna roha ni parbinaraga on, naeng manuhor tomat. Antar songon on bayo i. "Oh, tomat ya, Bang." Dibuat tomat, dilean ma tu bayo. Pas. "Apa lagi, Bang?" "Oh, wortel, iya. Tunggu, Bang, ya." Dibuat ma wortel. Pas. Ai. Jadi ninna roha ni binaraga on muse, dipikiri imana aha na hurang muse. Oh, apel. Songon dia apel tahe? Oh, antar songon on ma ibaen ototna kan. "Oh, iya, Bang, sebentar, Bang. Apel kan?" Nah. Jadi dibuat ma apel. Dilean ma tu bayo. Nah, ini apa lagi, Bang, yang kurang? Naeng mandok pepaya imana. Aha ma na suman tu pepaya, ninna rohana kan. Jadi antar ipanaek bae on ma salawarna, kebetulan ima na marsalawar pendek i, ipatudu ma haehaena. Sot, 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 sot. Oh, pepaya ya, Bang? Tunggu, Bang, ya. Nah. Nggak ada lagi yang kurang, Bang? Nah. Nah. Oke, Bang, kita hitung ya, Bang, ya. Ada yang kurang, Bang? Oh, jadi ro ma partiga-tiga on dang i ala ni burjuna, na naeng mamastihon imana asa unang adong na lupa, asi roha, molo ro muse bae on, ala antar dao do memang jabuna sian minimarket i kan. Ada lagi yang kurang, Bang? Coba, Bang, diingat-ingat lagi. Nah. Nah, kan? Apa lagi, Bang, itu yang kurang? Hape ndang diingot amanta on na naeng manuhor pisang imana. Marpingkir ma imana. Songon dia ma carana asa diantusi amanta on iba na naeng manuhor pisang. Molo hupatudu on ndang suman tu pisang. On ndang suman muse tu pisang. Ba lamu ma haehae hupatudu. Ndang suman tu pisang. Na mana kan? Nga jelek on. Holan on nama cara, inna rohana kan. Antar dipingkiri imana ma tu toru. Hi. Jadi, iboto hamu kan, molo baoa, molo pisang, kan mengarah tusi do konotasina, na di toru-toru i. Jadi ro ma bae on parbinaraga on. Antar dibereng imana, antar dipingkiri imana toru. Ndang adong be cara na lain be. Ndang adong be cara na lain be. Ingkon on ma patuduhonku asa diantusi bae on na naeng manuhor pisang ahu, inna kan. Jadi ro ma partiga-tiga. Apa lagi, Bang, yang kurang itu tadi? Nah. Nah. Jadi antar dijou ma on partiga-tiga on dang i asa unang adong na mamereng. Ala kebetulan memang ama-ama do partiga-tiga on. Dibuka imana ma saotik resletingna. Bang, inna. Oh, apa lagi, Bang, yang kurang? Ih, ih. Jadi ibereng amanta on partiga-tiga on dang i tu toru. Oh, bilang kayak dari tadi, Bang. Ngerti aku, Bang, ngerti, ngerti, inna kan. Jadi laho ma imana partiga-tiga on dang i, masuk imana tu bagas. Naeng mambuat pisang. Ba mulak ma muse imana on. Dang i jumpang imana ma muse parbinaraga on. Alai iboto hamu do, ndang pisang iboan, alai cabe rawit. Huroha gelleng ni aha ni amanta i dang i, ndang suman tu pisang, suman tu cabe rawit do. Jadi huroha dang i, ala sibuk bae on amanta on, ipabalga imana otot tanganna, ipabalga imana otot ni tanggurungna, dohot otot ni haehaena. Lupa imana pabalgahon na sisada i. Salam parbella, bukan salam cabe rawit.